Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, walejchu manachu noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichikña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis noqaypa sutin Maggie. Kunan aparimusaykichis uj takiy runata, pay warmi, paypata sutin Saysurrap. Pay takenqa desahogo nisqa, chay desahogo qhichwapi ninman thasnikushani nispa, chayta uyarisun. Chantapis kay Saysurrap yachani La Pazman kasqanta, ma astawan yachanichu, mana yachanichu mashkha watatañachus takisan, mana chayta yachanichu, qankuna yachankichis chay qhelqarimuychis, chantapis yanapananchis tiyan sumaj ñawpajman rinanpaj. Ñawpajtaña qhawarqanchis uj video pay takarqa Cuarto Elemento nisqa, chayta uyararqanchisña ñawpajta. Kunan parlaris castellano qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy vamos a ver a Saisurrap. Ella también ha vuelto a subir un nuevo vídeo a su canal. El título es Desahogo. En quechua sería es como decir Thasnikusani, Waqashani. Hay muchas formas de decir desahogo. Eso vamos a ver, pero también decirles que ya anteriormente, cuando he traído la primera vez a Saisurrap a este canal, el vídeo que hemos visto de ella es el cuarto elemento. Pueden buscar, está en el canal, luego voy a ir a visitar a su canal, como siempre. Ya les he dicho muchas veces cómo podemos ayudar a nuestros artistas, espero que lo hagan. Así también las personas que ya son parte de este canal, ya sean de otros países, igual apoyen a sus artistas de sus países. Así vamos a incentivar a que los artistas sigan haciendo música para que nosotros disfrutemos de tanto de su canción, de su videoclip y de todo lo que hacen sus conciertos más que todo. Ahora veremos lo que va a cantar Saisurrap, es desahogo, como ya les he dicho, es como decir Thasnikusani, Waqashani, hay muchas formas de decir. Empecemos. Versa. Desahogo, Saisurrap. 24/7 Estudios, familia. Saisurrap, Calilla. Solo pa' personas pensantes. Oh, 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 ciérrenle la boca. Oh, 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 que esto va a estallar, que esto va a estallar. Oh, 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 ciérrenle la boca. Oh, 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 que esto. En este tiempo de mi vida, en idas y venidas, me doy cuenta que la perdemos diciendo que nos cultiva, manejándonos, dejando que la gente viva. Viviría si los pensamientos no fueran la muerte en vida. Odio a lo que dicen desarrollo, que hay apoyo, pero la verdad entre ellos yo lo veo poco cuando nos prefieren ciegos, apagando nuestro foco, porque si fuera por ellos nos quitarían todo. Por eso odio vivir de la gente y estar entre sus ojos. Odio que sea obligatorio y no hacerlo por nosotros. Odio darme cuenta y no ser como los otros. Quisiera cerrar los ojos, callarme como hacen todos. Vivir de la gente y estar entre sus ojos. Odio que sea obligatorio y no hacerlo por nosotros. Odio darme cuenta y no ser como nosotros. Quisiera cerrar los ojos, callarme como hacen todos. Odio querer que vivamos diferente. Quieren que calle, que no les hable de frente. Odio con toda mi alma pensar diferente. Soy el 1% de lo que quiere la gente. Que es porque no crecí en la calle, que no tengo problemas si me apoyan mis padres. Siento que son excusas, pues nadie apoya nuestro arte. Tal vez es mi defecto no empatizar con nadie. Odio no hacer canciones normales y ser aceptada. Pienso diferente, motivo a ser señalada. No me gusta callar, dicen que el que miente calla. No callo ni miento, el pensamiento donde encaja. Derrochamos una vida queriendo ser profesionales. Parte fundamental, yo no lo veo esencial. Finalizar la carrera parece una deidad. Nos educan para estar al merced de alguien más. Y la vida se hizo para eso. Dicen que es corto el tiempo, que la aprovechemos. Sin hablar podemos, direccionados a ser parte de este mismo dilema. Odio amar tanto mi vida y no hacerla de este sistema. Sistema, sistema, sistema. Por eso odio vivir de la gente. Wow. Dice muchas verdades, pero. ¿Qué puedo decir de Saint Rap? Es como ella dice, ¿no? Canto que quizás mucho a muchas cosas de lo que digo no les gusta a la gente, es por eso que quizás no tiene apoyo. Porque a veces cantan muchos de los artistas la verdad y la mayoría, como ella dice, tienen los ojos, o sea, los ojos como serían vendados y los oídos sordos, no quieren ver lo que en realidad está pasando, no quieren pensar. Ella dice, quieren que estudiemos, sí. El estudio es muy importante, pero a lo que pasa que el sistema antiguo que se lleva hasta hoy en día del estudio está mal, se tiene que cambiar. Sí o sí, si no estudiamos, si no le aprendemos por lo menos a leer o a escribir, ¿qué hacemos? Es importante. Quizás lo que ella quiere decir al decir tener un título no es importante, sí, pero por lo menos tener algo de sabiduría, de, no sé, tener algo que hacer, en qué desenvolverse, está bien, porque no podemos estar ignorantes toda la vida de cualquier cosa. Quizás no lo llego a entender eso bien de ella, pero a mi manera de ser, siempre yo voy a decir que el estudio es importante. No, no estoy diciendo que sin estudio no podemos llegar lejos, no me malinterpreten, que sin estudios muchos de los que son ahora grandes han logrado a llegar sin terminar los estudios. A lo que me refiero, por lo menos saber escribir y leer, eso es lo importante. Porque cualquier persona que si no sabes leer puede venir y decirte, fírmame aquí, y si no sabes leer, ¿qué pasa? Tienes que recurrir a otra persona que sepa leer y tienes que pagar. Entonces, a eso me refiero. Hay muchas cosas que no tenemos que callar, pero también tenemos que razonar, tenemos que analizar las situaciones y luego actuar y también pensar en las consecuencias de nuestros actos. Es muy importante. Es por eso que quizás Saishurab dice, claro, no tiene apoyo. Es verdad, porque a la mayoría de las mujeres que se dedican a hacer el género rap son muy, muy poco las mujeres que están incursionando en el rap, pero están saliendo, no crean que no, están poco a poco, están siendo más aceptadas, porque poco a poco se están abriendo ellas un camino. Es muy importante apoyar, porque su manera de pensar es diferente, es muy bien. Yo acepto, porque yo también pienso muchas veces, muy raro quizás para las demás personas, y quizás es por eso el canal poco a poco está creciendo, no es que esté creciendo de golpe como otros canales. Yo sé que están creciendo otros canales, quizás que han empezado al mismo tiempo que yo, después que yo, pero están más elevados con suscriptores. Es por eso que la mayoría de las personas que pensamos, razonamos, analizamos, tratamos de hacer cambiar para el bien, nunca tiene apoyo. Pero cuando ya logramos algo, recién vienen y dicen, sí, te hemos apoyado desde el principio. No, yo sé quiénes están apoyándome desde el principio, yo sé quiénes son y yo los tengo grabados aquí en la mente. A todos los suscriptores de mi canal yo los tengo grabados y muy pronto voy a ir a suscribirme también a sus canales de la segunda parte que ya se han suscrito. Cuando tenía 300 suscriptores me fui a suscribir a sus canales de todos. Ahora iré igualmente a suscribirme porque es mi forma de trabajar, es apoyar a los demás como me están apoyando. Espero que ustedes también analicen, vayan a su canal de Saisurap y apoyen a lo que está haciendo, porque su manera de pensar es diferente, pero para bien, no para mal. Noqa nini llaqtamasis kay takisqan mana pay ch'inyakuy munanchu imaynatachus rimamun t'ukusqanta. Chay cosa pacha, mana noqanchis ch'inyakunanchischu tiyan imatachus t'ukunchis. Ninanchis tiyan, pero ninanchis tiyan ñawpaqman rinapaq, ma qhipaman rinapaqchu. Si rimamunki qhipaman rinapaq mana cosachu. Rimamunayki tiyan ñawpaqman rinapaq tukuy chay cosa pacha. Chantapis nini pay nin arí tukuy kay sistema imaynachus uj gobierno, uj alcalde imaynatachus apaykachay munan uj llaqtata, uj suyu nisunman chay sistema. Nin ñawisninta ñawinninchista vendasqata hina. Ciegota jina apaykachaway munanchis nin, eh? Arí, jina apaykachaway munanchis. Imarayku jinataj kasun si mana yachasunchu qhelqayta, si mana yachasunchu leeyta, si mana yachasunchu t'ukuyta, jinallatapuni tukuypis ovejata jina kay laduman jaqay laduman pastor jina waraq'awan qowanchis kay laduman apamun jaqay laduman imaynatachus ovejata jina apaykachawasun runa, eh? Mana chayta munaspaqa noqanchis yachananchis tiyan. Pay nin imapaj sirvin estudiasqanchis mana imapajpis nin. Arí, cierto kanman, mana necesariochu profesional kanman jina. Imarayku kay wakin runas jatuchis kay millonarios kanku, wakinkuna ni siquiera bachillermanpis chayanchu. Pero yachan qhelqayta, yachan imachus ñawiriyta, chayta yachan. Si mana estudiasunmanchu, mana yachasunmanchu, ima nispa imapipis jamonqa nisonqa firmaripuway kayta, qan ima nispa firmanki ichapis ima ch'ampamanpis apaykachay munasunki chayta firmanki mana yachaspa, mana ñawirinanchis tiyan, yachananchis tiyan. Imataj cambianan tiyan kay sistema imaynatachus educación tiyan chay cambianan tiyan, mana noqanchischu. Chay kay sistema educacionqa a ver, noqa yuyarikusqaymantapacha kikillanpuni mapuni cambianchu, cambianan tiyan chay, chayman hinataj ichapis estudiowan ñawpaqman risun. Chayta niyman, chantapis nini, ichapis pay nin noqa mana apoyo, mana yanapawankuchu, imarayku ichapis t'ukusqay waj hina, chayraykuscha mana nipipis yanapawanchu nin. Noqa chayta entiendeni imarayku, noqapis waj hina t'ukuni, mana noqa tukuy hinachu t'ukun, tukuy t'ukunku waj hinata. Noqa qallarini, a ver, uj iskay, kinsa, tawa, phisqa, suqta killaña sina kay canalniwan kani. Wakinkuna noqawan khuska qallarinku astawan suscriptoresniyuq kanku. Arí, ichapis noqa waj hina t'ukusqayrayku mana runa chimpamunchu. Noqa chayraykus entiendeni payta. Ichapis chayraykus ma runa sumaqman ñawpaqman rimunanchu, chayraykus ma suscribikunkuchu. Pichus ñawpaqman rimuna machiqnikuyuq, tukuy kikillan kanchis, mana kay racismowan tukuy riqsinakunchisman hermanos hina, tukuy Sudamérica tantasqa kanman hina, chayta noqa t'ukurini, ichapis ma chayta tukuymanchu gustan, chayraykus ichapis ma suscribikunkuchu. Chantapis nini, ma importanchu chay, pichus munan ñawpaqman riyta yanapawanqa yachani pichus, chay cosa. Kunan qhawarinallapuni imapichus tukukonqa kay takiy. Y estar entre sus ojos, odio que sea obligatorio y no hacerlo por nosotros. Odio darme cuenta y no ser como los otros. Quisiera cerrar los ojos, callarme como hacen todos. Vivir de la gente y estar entre sus ojos. Odio que sea obligatorio y no hacerlo por nosotros. Odio darme cuenta y no ser como los otros. Quisiera cerrar los ojos, callarme como hacen todos. Envidio a todo aquel inocente y hacia ese niño que fue aquel que nunca miente. Siento que el amor me lleva al odio y no me solventa. Y quiero ser feliz, pero este mundo me violenta. Maldito el vicio pensativo, querer encontrar respuestas, más preguntas que recibo. Odio tener que confiarme y no tener que decirlo. O es que mi cuerpo está aquí, mi ser de contrario sentido. O es que es otro mi destino, querer encontrar caminos que hasta ahora nadie los ha conocido. Cansada de no atreverme y no tener que arriesgarme. Mientras digo verdades, veré cómo este mundo se arde. Te etiquetan por razas, tipos y rangos detrás de esta sociedad. Todos somos manipulados, títeres al mando de un sistema o de un ser oculto que hasta ahora nunca nadie ha sabido cómo llamarlos. Busco un camino dirigido a mi destino, a donde me lleva mis pensamientos y volverlos tibios, porque me está quemando la lengua y tengo que escupirlo. Odiaré perderlo todo después de decirlo. Oh, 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 ciérrenle la boca, oh, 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 que esto va a estallar, que esto va a estallar. Oh, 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 ciérrenle la boca, oh, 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 que esto. Tal vez mi error es pensar que puedo cambiar el mundo cuando solo soy una persona entre sordos y mudos. Esta canción refregó verdades en la cara, abrirse a la verdad y la verdad me costó cara. Uf, a ver. Dice Desahogos Rap, Films Versal, Beatmaker, Kali Hat. Oh, es un nombre muy raro, pero bueno. Producciones 24/7 Estudios Familia, Look, Mutan Show. Bueno, como ella dice, ¿no? Quiere construir su camino mediante sus ideas. Es por eso que digo que todos construimos nuestro destino mediante nuestras ideas, decisiones y también asumiendo las consecuencias de nuestras decisiones. Cada uno es el arquitecto de su vida y el guía de su destino, podemos decir. Es muy importante que cada uno te tiene idea de cómo querer cambiar el sistema, pero también puedo decir que si el sistema no se va a cambiar mientras no haya unión, mientras siempre seamos manejados por unas cuantas personas, seguirles como ovejitas sin razonar, sin pensar por conseguir algo momentáneo, siempre va a pasar eso. Entonces, yo lo que les puedo invitar a todas las personas, solamente se va a cambiar haciendo el bien entre todos nosotros. No va a haber cambios si todos vamos a pensar por separado, si todos vamos a decir para mí todo, para nuestro país todo, que los otros países se mueran, que no sé qué y no sé cuánto. No, todos somos seres humanos, todos tenemos que respetarnos, todos tenemos que conocernos. Por eso yo intento aquí en este canal ver artistas de diferentes culturas para ir conociéndonos, para conocer su cultura mediante los vídeos, como muchos de los que reaccionan vídeos intentan conocer un país mediante los vídeos. Eso es lo que hacen. Yo ya conozco varios países. Yo no necesito hacer eso. Lo que yo necesito es reunir a toda Sudamérica en este canal, disfrutar de la música, conocernos, respetarnos, por lo menos para cambiar algo, algo positivo, ya dejarnos de tanto odio. El odio no nos hace bien, el odio nos está separando y no sirve de nada. En esta vida no sirve de nada llevar algo negativo y no disfrutar de lo maravilloso que es la vida y lo maravilloso que es este mundo donde estamos viviendo si nosotros también cuidamos este mundo. O sea, todo viene enlazado, no es separado, todo lo que hacemos viene enlazado. Espero que me entiendan, quizás yo pienso diferente, no lo sé, quizás soy otra loca, pero ahí están mis ideas. Yo solamente quiero enseñar cuando sea algo grande este canal, pues enseñarles qué es lo que se puede hacer cuando ya realmente se pueda hacer algo con más gente. Mientras tanto, no puedo demostrar lo que quiero enseñar. Es muy difícil. Poquito a poco quizás voy creciendo, pero paso seguro. Pero cuando sea momento, cuando seamos algo grande en este canal, pues les enseñaré por qué se necesitaba hacer algo grande para que luego se den cuenta. Eso es lo único que puedo decir. Espero que vayan a apoyar a Saisurab. Voy a dejar como siempre el link de su canal. Y espero que más después pidan canciones de Saisurab o de otros artistas, ya sean de Bolivia, de otras partes de Sudamérica o de partes de Asia, de Europa o América, de cualquier parte. No me hago problema. Lo importante es conocer. Yo tengo sed de hambre y sed de conocer las culturas. Noqa nini llaqtamasis, ichapis kay Saisurab nin, noqa sapay kay t'ukuspa ñanniy mask'ay munani ñawpaqman rinaypaq, ichapis loco hina sapallay t'ukuni nin, eh? Arí, noqapis hina umaypi t'ukurini, noqa waj hinata t'ukuni, pay waj hina t'ukun. Noqa ñawpaqman riy munani tukuy kay suyu Sudamericaman nisunman tantakunanchispaq kay canal ñawpaqman rinanchispaq. Imarayku yachachiy munaykichis noqanchis tantakusunman imachus ruwakunman kay canal, qankuna ma yachankichikraqchu, noqa hatun kaspa recién nisaykichis imatachus ruwasunman. Primero chiquitaman uchikay ñawpaqman risanchis, arí, pero seguro. Chaymanta nini sapa uj kay imaynatachus kawsan. Imaynatachus wasiyta sapa uj ruwan kikin kay destinonta sapa uj ruwan. Imatachus t'ukurin, imatachus decidiy munan kawsayninpaj sapa uj responsable, mani pipis. Chayta jap'irikunaykichis tiyan umaykichispi, chantá imaniykichisman. Noqa nini chayraykus respetakuna tiyan. Si dividisqa kasun chayri mana nima ruwasunchu. Tantakunanchis tiyan. Tantakuspa noqa yachachiykichisman imatachus ruwasunman qankunallaman dependen. Chantapis qankuna respetuwan tukuy ladoman runas, may importanchus kikillan kanchis. Diferencia culturalla, chaylla. Kaykamalla ima takiytachus mañariy munankichis nimunkichisman, qankunapis visitamuychis kay canalnin Saysurajpata, qhawarimuychis, qhelqarimuychis, yanapamuychis, imaynatachus yanapasanchis tukuy artistas kay qhawarinchisña, cosa pacha. Kay chantapis imaniykichisman, ima takiytachus uyarimunankichis mañamuychis, niykichisña sina, pero watjaman nimusaykichis. Kaykamalla allin pachi waj videokama llaqtamasi.